Bonjour tout le monde, vous allez bien? 大家好，我是小 B 老师，欢迎大家收听我们这一节课的内容。我们这一节课的主题是 mes rêves， 是关于我们晚上睡觉做的梦。un rêve， 一个梦或者是一个梦想。那今天我要跟大家来分享的内容呢，是一个噩梦 un cauchemar。这个噩梦是 Jean d'Ormesson 讲述的。Jean d'Ormesson 是法国著名的作家，他也是法兰西学院的院士。他出任过联合国教科文组织哲学与人文国际理事会秘书长，也担任过费加罗日报社的社长。他经常会撰写一些政论的文章等等。他的作品呢，通常是富于哲学思考，而且是非常具有幽默感的。大家如果有兴趣的话，也可以去找他的作品来看一看。好，那么这位有名的哲学家和作家，他做了一个什么样的噩梦呢？我们一起来看一下。Mon rêve de la nuit du 22 au 23 juin était plus vrai que la vie。 好，他的这个梦是在6月22号到23号这个晚上所做的。那么这个梦是 plus vrai que la vie， 比这个真实生活当中还要显得更加的真实。C'était un rêve d'angoisse， 这是一个让人感到恐慌的梦。那么 angoisse 是一个名词，表示恐慌、焦虑极度不安的意思。Dans un grand espace vide，espace 是空间的意思，在一个很大的一个很空旷的空间里面 vide 空的。J'étais seul et perdu， 在梦里面我当时的状态是什么？是一个人，而且是迷失了的、迷路了的perdu。大家看到这个 Jean d'Ormesson 在描述他的这个梦 J'étais seul et perdu， 他当时在梦里的这个状态用 imparfait 来表示，是 souffrait 也是 imparfait， 我当时的一个状态是正在忍受痛苦。souffrir 在这里是一个不及物动词，表示遭受苦难的意思。那么 souffrir 后面可以用 de 来引导忍受什么什么的苦难，比如说 souffrir de la faim 是忍受饥饿之苦。再往后 j'avais peur， avoir peur 害怕peur de quoi？ 因为是 avoir peur de quelque chose， 所以害怕什么呢？ peur de quoi？ je l'ignorais。 好， ignorer 大家首先要注意这个单词的发音 G 和 N放在一起，这个字母组合我们要念 n， 很多同学容易把这个词念成 ignorer， 这个是错误的，大家要当心。这个 G 和 N 要并在一起念 j'ignorais。 动词 ignorer 它是一个直接及物动词 ignorer quelque chose 表示不知道什么什么东西。 je ne sais pas je l'ignorais， 那这里 je l'ignorais 指的就是 je ne savais pas de quoi j'ai peur， 我不知道我害怕什么，但是我只知道 j'avais peur， 我很害怕。Des gens passaient autour de moi， 一些人在我周围经过。passer autour de 是表示在什么什么周围的意思。比如说在我房子的周围有很多大树，我就可以说 Il y a beaucoup d'arbres autour de ma maison。 Il y a beaucoup d'arbres autour de ma maison。 autour de 是在什么什么周围的意思。再往后 Ils portaient tous des masques， 他们所有人都戴着这个面具 mask， un masque 阳性的名词。然后这里的 tous 大家注意，这里的 tous 它是一个代词，它不是一个形容词。那么这个 tous 它所指的其实是这个主语 il， 它是做 il 的同位语，表示他们这群人所有的人。那么 tous 作为代词的时候，这个复数的 s 是要发音的Ils portaient tous des masques。 Ils portaient tous des masques， 他们所有人都戴着面具。Et ils étaient mes ennemis， 而且他们是我的敌人。Malgré leur absence de visage, j'en reconnaissais quelques-uns。 Malgré 是表示尽管，malgré 它的用法是 malgré quelque chose 后面是加上一个名词的 malgré quelque chose 尽管什么。那还有一个我们过去学过的一个表示尽管的词组是 bien que， 但是 bien que 后面我们学的是加的虚拟式的从句 bien que 加上虚拟式的从句。比如说 bien qu'il soit absent， 尽管他人不在。 bien qu'il soit 我们这个动词要用虚拟式的变位。这里是 malgré leur absence de visage， 尽管他们的脸不在，就是说尽管看不到他们的脸，因为他说梦里的这些人是戴着面具嘛，所以看不见他们的脸。J'en reconnaissais quelques-uns， 尽管看不见他们的脸，但是我还是认出了几个。好，这里大家有看到这个 on 代替的是什么？
这句话如果还原的话，应该是 Je reconnaissais quelques gens， 就是我认出了几个人。quelques 后面的名词几个什么什么东西或者几个人，这个名词如果我们要用代词代表的话是用 en， 而且用 en 代表了之后呢，我们还要在 quelques 后面加上 un 或者是 une， 那根据它所代替的这个名词是阴性还是阳性，那么不管是 un 还是 une 都是要用复数啊 quelques-uns 或者是 quelques-unes。 好，所以我们这里的这句话是 J'en reconnaissais quelques-uns， 就是我认出了个人。好，再说一遍，复数 quelques 后面的名词如果用代词代表的话是用 en 来代，而且代完之后我们还要在 quelques 后面加上 un 或者是 une 的复数连诵，要连成 quelques-uns 或者是 quelques-unes。 那我们这个句子里面的动词 reconnaître 就是 reconnaître 认出辨识出啊 reconnaître。 Les autres m'étaient inconnus， 而其他人呢则对我来说是不认识的。 inconnu 不认识的。 Des voix se croisaient inaudibles， voix 是指人的这个声音嗓音的意思， croiser 是交叉的意思，那么 se 交叉就是声音啊交织在一起。 inaudible 没有办法听见，难听见的 inaudible。 在这个形容词里面我们可以找到和 audition 听力一样的这个词根 audi， 然后 audible 可以听见的， inaudible 无法听见的。再往后 une foule finissait par envahir la scène， foule 人群的意思，这话是人群占满了整个场面。 envahir 原意是侵占侵略的意思，比如说 envahir un pays 侵略一个国家，那么在这里 envahir 是指占满的意思啊。 scène 有舞台场景的意思。这里还有个结构是 finir par，我们说 finir par quelque chose 或者是 finir par faire quelque chose 是以什么什么结束，以什么什么告终。跟它相反的呢是 commencer par faire quelque chose， commencer par quelque chose 是以什么什么开始。我们都要用这个 par 来引导。然后我们继续 Et plus il y avait de monde, plus je me sentais isolé。 这里有个结构是 plus， 跟它相反的是 moins， 就是越怎么怎么样就越怎么怎么样，或者 moins 就是指越不怎么怎么样就越不怎么怎么样。当然你也可以把这两个交叉起来使用，就是你可以说 plus 什么什么什么 moins 什么什么什么，就是越怎么怎么样就越不怎么怎么样。我们来举个例子，比如说 moins il mange, moins il a envie de manger， 他吃的越少就越不想吃东西那我们课文里这句话是随着这个人的越来越多，我呢则是越来越感到孤独。 isolé 是指隔绝的孤独的这种意思mon cœur se tordait， tordre 动词， tordre quelque chose 是指把什么东西扭起来拧起来的意思。那么 mon cœur se tordait 这里是自反意义的带动词，就是我们所说的我的心揪成了一团，拧成了一团。 tout n'était que menace， 一切对我来说都是威胁。 ne que 仅仅只是的意思， menace 威胁je pleurais 我哭je me jetais à genoux 我跪在地上。 se jeter à genoux 是表示跪在地上的意思，一个词组 se jeter à genoux， genoux 是膝盖的意思se jeter à genoux 跪在地上。 je me traînais par terre， traîner 原意是拖拉拽的意思那么 se traîner 在这里是指爬行的意思，我在地上爬就是很困难的前行这种感觉。 il y avait des couteaux， 有这个刀couteau un couteau 阳性名词，复数是加 x 的，有刀，有 des machines infernales 大型的这种机infernal 是表示低的可怕的，然后还有 des animaux terrifiants 还有一些很可怕的动物， terrifiant 也是可怕的意思。动物单数是 animal un animal， 但是变到复数我们按了要变成 o des animaux。 du sang coulait à flot 这个是血流成河，这个动词 couler 原型是 couler 是流淌的意思。à flot 一个副词词组大量的 à flot。 les gens s'éparpillaient 这个人们散开s'éparpiller 是散开散落的意思，人们就散开了。而我呢 je me retrouvais tout seul 我是独自一个人 seul 一个人独自的。se retrouver 是自己处于某一种状态。en larmes脸上都是这个泪水。entre de hauts murs gris 是在灰色的这个高墙中间。
mur 墙面的意思。imprécise et vague。imprécise 自然是形容词 ，précise 的反义词啊，不精确的、不确切的 ，vague 模糊的。La douleur devenait très forte， 而疼痛呢则变得非常的剧烈。devenir 变成变得。Une voix claire disait， 一个很清晰的声音在那里说 ，Voilà， 就是这样。Je me réveillais en nage， 然后呢我就醒了。大家看到它这里的 je me réveillais 用的是什么时态？认出来了吗？这里是简单过去式啊，是我们之前学过的，在文学作品里面或者是在历史文献里面经常会用到的一种很书面的这个过去时态，是简单过去式。en nage être en nage 是表示汗流浃背的意思，做了一个噩梦起来的时候是大汗淋漓的。好，那这段就是 Jean d'Ormesson 他所描述的一个他曾经做过的噩梦。好，那当我们要跟别人说我们做过一个什么梦，梦见了什么，或者你想跟别人说这个梦代表什么的时候，这个时候我们该怎么表达呢？接下来我就教大家一些表达法来讲述你的梦，或者是来给别人分析他的梦。一个梦我们称为 un rêve。 首先做一个梦我们是说 faire un rêve， 用 faire 这个动词 faire un rêve。 当你想说梦见什么，我们是用 de 来引导的 rêver de quelque chose。 比如说 j'ai rêvé d'un repas chez Bocuse， 我梦见在 Bocuse 家里吃的一顿饭。 rêver de quelque chose。 那如果你后面要加的是一句句子的话呢，我们当然就是用 que 来引导。 j'ai rêvé que nous faisions un repas chez Bocuse。J'ai rêvé que nous faisions un repas chez Bocuse。 我梦见我们当时在 Bocuse 家里面做饭。一个美梦我们称为 un beau rêve。 那么一个噩梦的话呢，你可以说 un mauvais rêve， 一个坏的梦。但我们更多的会用 un cauchemar。un cauchemar 这个词就是表示噩梦的意思啊。un cauchemar。 好，如何表达一个梦的意义？ La signification d'un rêve。我们会有下面这几个结构，比如说 rêver de 什么什么什么 signifie 什么什么啊 signifie 意味着表示什么什么。比如说 rêver de la mort d'un proche signifie le plus souvent l'annonce de changements importants dans la vie du rêveur。 梦见一位亲朋好友的去世，往往是预示着这个做梦人生活当中的一些比较重要的变化。signifie quelque chose。当然，如果你这个 signifie 后面是加一句句子的话呢，我们是用 que 来引导的 signifie que。 除了用 signifie 之外，我们还可以用 traduire， 但是 traduire 后面是加上名词了。ça traduit 什么什么什么，表示这表示这说明。ça traduit l'angoisse causée par les changements éventuels。 比如说这表明了一些可能发生的变化所引起的焦虑或者所引起的恐慌。ça traduit l'angoisse 表明说明。或者你也可以用 ça veut dire que， ça veut dire que tu es anxieux， 这说明了你很焦虑ça veut dire que 加上一个句子，说明了什么什么。除此之外呢，我们还可以用动词。首先我们有这个动词 symboliser， symboliser 表示象征着什么。比如说 dans un rêve une maison symbolise le besoin de sécurité， 在一个梦境里面，房子是象征着对于安全感的需求。symboliser 象征。它有一个近义词是 représenter， 是代表表示的意思。比如说 le cauchemar de rat représente le doute, la culpabilité et l'envie。 比如说如果做噩梦梦见老鼠的话，这是代表了疑问疑惑，代表了这个 la culpabilité 犯罪感，以及一种欲望l'envie。 好，所以这些结构都是大家可以用来表示这个梦象征着什么，梦代表着什么。我们再来总结一下，我们有 signifier 这个动词 rêver de signifie 或者是 signifie que。 那么除了 signifier 之外的话，我们还可以用 traduire ça traduit， 也可以用 ça veut dire， 这三个都表示表明了什么什么，说明意味着什么什么。然后还有另外两个动词是表示象征或者是代表，一个是 symboliser， 一个是 représenter。好，那到这里为止的话呢，我们今天的课也差不多了。我们的主题是关于梦。最后我给大家留了几道关于这个主题的一些词汇的练习题，请大家完成。
一起做些练习，巩固学到的内容。除此之外，当然我们今天的 projet 就是请大家回去想一下你曾经做过的一个梦，然后可以仿照我们今天学过的这一段话，也可以运用我刚刚给大家补充的这些词汇，讲述一下你曾经做过的一个梦，或者是你曾经做过的一个 cauchemar 一个噩梦。好，我们今天的课就到这边，下一节课我们将继续我们的课文，我们下节课见吧。